Gimana nih? Lagi gak ada obat batuk di rumah? Oh, aku ingat. Minuman ajaib andalanku, wedang kencur tralala trilili. Cara bikinnya gampang. Bersihin kencur secukupnya, digeprek, terus direbus. Ajak lali di sop nang gelas. Aku minum dulu guys. Sengaja tak video minum sampai habis. Nek kalian pengen, nodo kodewe. Wedang kencur ini bisa ditambah gula atau diminum tawar aja. Yiha tekting. Asli tenggorokanku gagatel maneh. Akhirnya iso turu dengan tenang guys.